¿Cómo hacer un efecto de sonido? Perdón. Bueno, lo primero que tienes que hacer es ir acá y vas a buscar tipo efecto de sonido que quieras. Luego te vas a ir a KineMaster. Vas a ir a KineMaster, vas a entrar en la app. Así como yo hago. Perdón, es que estaba subiendo el tutorial de cómo hacer una moto. No me juzguen, yo hago mis grabaciones. Bueno, ahora sí van a ir acá a crear nuevo. Y van a colocar acá, ¿qué sería? Efecto de sonido. Pueden seleccionar cualquiera. Vamos a poner Mayep. Luego vas a poner cualquier tipo. En mi caso voy a poner el de ¿cómo era? Ya se me olvidó, no me acuerdo la verdad, pero vamos a poner como por ejemplo lo vamos a poner acá. Nos vamos a ir a audio. Aquí vamos a seleccionar tipo audio y vamos a poner y el resultado es el siguiente. Y pueden editar cualquiera como acá, lo dividimos y listo. Resultado final.